pucuk bae, pucuk. Bener ya? Iya, karena viral. Happy birthday, Habi. Makasih, Mami. Jadi ini kita lagi mau birthday dinner-nya Papi. Itu bukan candlelight dinner, kayak teppanyaki. So, let's go. Let's go. Let's go.